Guys, maglitson may tambangungo guys. Oh. Tambangungo guys. Litson, tawang-tawban. Tambal sa kwan eh. Namin isda guys. Oh. Wala may butiti. May butiti guys. Sili na lang. Tambangungo. Kaon na tambangungo eh. Litson og tambangungo guys. Ano yung tambangungo sa mga guys oh. Ah. Ang galitson guys, dara guys. Ayun na, tara. Litson tambangungo. Guys, oh, kakaon na magtambangungo guys. Litson. Ano siya guys. Oh. Guys, luto na. Ano siya itsurag ng bangungo litson no. Dili ra day baboy og litsonon nastang manok ng bangungo pod. Na yung sponsor oh. Hi. Oh, thank you guys inyong paglantaw. Daghang salamat. Niya uy. Share and like.